بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten d teysetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt di lɣerba, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. I wuṭṭun amaynut i tcerɛit n nnuba-agi i d-yettɛeddayen deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw, i d-nuɣal ɣer-wen akked Ccix Ɛebderreḥman Bunbi ass-agi di leddi nnuba n wass-agi, bac ad d-newjaw, ad d-nawi akk sswalat i d-tceggɛem, yerna ad d-yettwella Ccix lewjab-nsen, s wayen imeɛnen, s wayen ad ijeɛlen lfayda ad tɛum akk ɣef lɣaci, yerna assikel i tcerɛit ad yili iban, bac mačči menwala, xaṭer ṭṭef temsalt tura ad nawi ass-agi nnuba-agi, cceɛb, meḥsub, sekcem-d aɣbel i lɛamma lɣaci, kul yiwen amek i d-iqqar, nekkni ncallah, d win i yella fell-as lijmaɛ, d win i ibedd fell-as lmerǧiɛiyya, imezwura n tmurt-nneɣ, ayen i lḥan fell-as leqrun-agi, deg ubrid-agi ad nkemmel. Yerna deg uswi-agi i nesselḥay nnuba-agi-nni bac ad nerr lumuṛ ar ubrid. La ddaw ubrid, la sufella ubrid, lqarar-is d abrid, d abrid jadid-nni i d-newṛet, yerna ddin-nni iṣeḥḥan, ur mḥaḥen ara fell-as, akken i bedden fell-as i umuddur-nsen, akken i mmuten fell-as, ncallah ad ten-yerḥem Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ssual amezwaru i weltma-tneɣ i Fransa, daymen nesṭuqqet sslamat i waytma-tneɣ iɣriben i yeṭṭafaren nnuba-agi s waṭas, weltma gar-asen weltma-tneɣ-agi Sonia, testeqsa-d yiwen ssual imeɛnen mliḥ mliḥ. Qqaren-t-i sɛiɣ ddheb. Sɛiɣ kan ddheb akken, anda balak d imeqyasen, sɛiɣ balak timengucin, tixutam, aṭas n tɣawsiwin, steɛmileɣ-tent. Leḥwal-agi steɛmileɣ-tent i tmeɣriwin, i lmunasabat akkagini, inna-k seqsaɣ dinna balak i Fransa, seqsaɣ, nnan-as ilaq ad tsekkeḍ fell-asen, ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur fell-asen, yerna deg wayen ɣer deg wayen mačči d wayagi i neẓra, netta testeqsay. Madam netta d tazzayrit, madam d imusnawen n tmurt-is, ad s-id-iǧawben lewjab i yellan zik tleḥḥun fell-as lejdud-nneɣ. Ɣef wayagi, Ccix Ɛebderreḥman, madam bik ad tǧawbeḍ agi weltma-tneɣ Sonia, ɣef sswal-agi, wigi i s-yennan ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur, walaw ddheb-agi tesɛa kan, mačči d ayen i tejmeɛ bac, d taḥawact i tejmeɛ bac akka d asawen ad texdem s ttjara neɣ ḥaǧa nniḍen, walakin ayen i tejmeɛ akka tejmeɛ-it, amek i qqar ssuta tcerɛit, i zzina, i ccbaḥa, lmunasabat, leɛyud, timeɣriwin, akk wayen i yeṭṭɛen lwayen. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الحاج. Amek i tewwiḍ-d akk llan yeqqar deg yaf isteqsiyen-agi sɛan azal-nsen ṣṣeḥ di tmetti-nneɣ, wigad aṭas isteqsiyen ceɣben, yeɛni kra n yimdanen, axaṭer merra merra ad iruḥ yiwen ad yeǧǧ ṛṛay i yellan di temnaḍt-nneɣ, di Leqbayel, ad iruḥ ad d-yawi yiwen ṛṛay i yellan akken ibɛed, xedmen s tamurt-nni, neɣ wwin-t seg wasmi, seg umezruy-nsen, seg ttarix-nsen, seg wasmi intacer lislam-agi, amek i neẓra nekkni, aṭas n imusnawen i yellan di tcerɛit, yella l'imam Malik, kan meɛruf, Sadd Lmalikiya, talamid-ines, ntacren s lxuṣuṣ dagi ar ɣur-nneɣ, di Lmeɣrib, di temnaḍt-agi n Tunes, di Libya, yeɛni ula dagi imusnawen imeqqraḥanen i itebɛen, yeɛni amek i qqaren dagi tura, abrid i d-yenǧer l'imam Malik, uɣalen qqaren-asen d lmadrasa, d lafu, d aɣerbaz ameqqraḥan, yeɛni uɣalen ur xtalafen ara, ulac ṛṛayat nniḍen. Atan asteqsi-agi n tmat-nneɣ, yeɛni, ad tesmekti akka. Anɛam. Afad Lmalikiya. Imusnawen n tcerɛit akk i qqaren-ak ɛamel ahl Lmadina. Fell-as i yebna lmedheb, inna-k بمثابة الحديث المتواتر. Xaṭer ayen yettwawerten i Lmadina, xeddmen-t lɣaci, lɛamma lɣaci dinna. Yezman Imam Malik, yettwaḥsab akked lɛada werten-tt-id, leḥfaḍ i tt-ḥefḍen akk iṣeḥbiyen. Tabiɛin, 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 akk werbaɛin. Meɛna, mačči xaṭer akka tikwal, ad d-akka yiwen umesxar, akka yini, acu d akka, Malik, acu d akka, Malik. Meɛna, ddurt i yebda taẓallit, ikumensi lehḍur, nekkini, ɣef ayen, xaṭer yella uɣelṭ-agi, Ccix Ɛebderreḥman, yella uɣelṭ, yella lɛibad sselḥayen lmedheb-nsen, netta d lmedheb, lakin, waxaṭi, ayen i d, nekkni ḥaca i d-yenna Ṛebbi, ayen d-yenna ucbiḥ, ayen nexḍa. Iwa, acu d-ssukksen wagi, anda nniḍen, Ɣef wayagi, ma d abina, rkez ɣef wayagi-nni, bac ad d-uɣal tjaddit-nni, yerna belli lmedheb-agi iṣeḥḥa, ur qqar ara netta i iṣeḥḥan akk, walakin gar lmadahib i iṣeḥḥan akk, i yeddan f lsas iṣeḥḥan, lmedheb-agi i ḍfaren lejdud-nneɣ. بارك الله فيك الحاج. Wagi d awal ukk, yeɛni iḥuǧ aṭas, aṭas n lburhan win yeɣran. Win ur yeɣran ara, tagi d tamsalt nniḍen. Tagi nekkni daymen neqqar-d, ur ilaq ad tettuḍ win ur yeɣran ara. Win ur d-yeffiɣen ara seg iɣerbazen, win ur ǧalsen ara lɛulama, win ur yesɛan ara tawaḍu, win ur yesɛan ara ttiqa di tmusni-ines. Wigad-agi ur ilaq ad Win ur yettwarebban ara. Akka. Axaṭer ccix-ik, Ccix Ɛebderreḥman, yeẓra ccix-ik ad taweḍ ɣur-s tamusni, ad taweḍ ttrebga. Swaswa. Ma ur tewwiḍ ara yesna, بارك الله. Akka-agi ula d Imam Malik asmi t-tceggeɛ yemma-s akka, tenna-yas ilaq ad tawiḍ tamusni, atan ad tawiḍ ttrebga, win ad k-islemden. Ad tawiḍ i sin lumuṛ-agi. Ula d Imam Malik akka justement i yexdem. Ɣef wacu i yebɣa ad d-nini imi d-tenniḍ مع أهل المدينة. Ayen yella d ddalil ameqqran, ula d Ibn Taymiya رحمه الله yeqqar-d belli surtout, surtout, lǧil-nni amezwaru, yebɣa ad d-yini imezwura-nni, axaṭer ma yella d imeyyaten xeddmen yiwen n lɛamal, akid belli Ṛṛasul akken i ixeddem, akken i ixeddem. Lḥaǧa yezmer ad yini, yenna-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i yiwen xaṣ, balak di lḥala xaṣṣa, balak ur yefhim ara, ur yeḥfiḍ ara mliḥ. D wa d lmeɛna-ines, walakin ma yella akk xeddmen arraw n ṣṣaḥaba yiwen lameṛ, sik d win i d lameṛ i iṣeḥḥan, axaṭer yuɣal mutawatir mliḥ mliḥ, u ɛamal, u lɛamal meɛna-s mačči d awal i tesliḍ, d lxedma i d-yufa Imam Malik-agi. Ɣef wacu-agi Imam Malik di temsalin aṭas, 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 yesɛa laraء-ines s laḥadit imeqqranen, igerrzen, yexdem d lmuḥeddit, mačči d lfaqih kan. Imam Malik yexdem taktabt Lmuwaṭṭa. Lmuwaṭṭa-agi d taktabt d laḥadit i d-nnan imusnawen i d-yejmeɛ, yeɛni s laḥadit aṭas, aṭas, aṭas n luluf n laḥadit, bac ad d-ikkes kra n alaf kan n laḥadit yexdem di yiwet tektabt. S alaf i yeǧǧa, armi d-yeqqar, ɛerḍeɣ taktabt-agi, tazmamt-agi d-xedmeɣ ar aṭas imusnawen, qrib d imeyyaten imusnawen, i d-nnan kra imusnawen, bac nnan-as wagi d taktabt, yeɛni igerrzen mliḥ. Armi lxalifa iruḥ ad t-yerr d ddustur. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni iwala belli iṣeḥḥa mliḥ mliḥ, ulac ur yeǧǧa, ihḍer-it amek ilaq, igerrez-it amek i t-ittqaɛad Imam Malik. Imam Malik-agi, ayen yebna drus, yeɛni lfeḍl-ines meqqer, azal-ines meqqer di temnaḍt-agi nneɣ. Ɣef annect-agi win ad d-ihḍren fell-as, ala lxir ilaq ad d-hedreḍ fell-as, tagi d tamezwarut. Tis snat, ayen iṣeḥḥan ar ɣur-s, ilaq ad yeqqim akken iṣeḥḥa, u nkemmel ɣef ubrid-is. Ɣef wacu-agi tamsalt-agi, akka-agi d-neṭreḥ, ma nuɣal-d ɣer usteqsi-agi n ddheb i tseɛɛu tmeṭṭut, lxalat ar ɣur-nneɣ, wagi d lḥaǧa, yeɛni, llan irkelli di temnaḍt-agi-nneɣ. Ulac tin, yeɛni, ur s-yettaǧǧan ara akkagi yelli-s akkagi. Si tura, amek i neẓra nekkni nesɛu yelli-s 10 snin, ad s-yettaɣ, ad s-yettaɣ akkagi, ad s-ḥerzen, بارك الله فيك. Ad taf-it wagi ma timɣur, i wakken ad tersi, ad tcebbeḥ, yeɛni, di tmeɣra, ad tcebbeḥ ma yella tezweǧ, ad tesɛu, yeɛni, wagi d nniya si zik ar Leqbayel. Akka i tella temsalt ar ɣur-nneɣ. Ula ɛemmer i d-yusa yiwen yenna-ak ad tzekkiḍ. Ila ɛemmer ur neẓra akk di leɛcur-agi. Nekkini leɛmer sliɣ di twacult-inu belli yemma neɣ ɛemti-nneɣ ad tessufeɣ leɛcur. Ayɣer? Axaṭer iban, wagi, ṛṛay iban, intacer dagi ar ɣur-neɣ akk, netta d ṛṛay n Imam Malik, justement, i yentacren, ɣef annect-agi, ṛṛay-ines iban, aṭas, yeɛni, n lǧumhur, yeɛni, aɣlabiya n lɛulama, i t-id-yennan, qqaren-d ma yella tameṭṭut tesɛa ddheb, acḥal i s-ihwan yewzen, ama 5 gramat, ama 20 gramat, ama iɛedda 80 gram, ama, yeɛni, iɛedda i leɛcur, walakin nniya-ines d zzina, wakken ad tecbeḥ i ccbaḥa, wagi ar lɛulama-agi imeqqranen qqaren-d am lḥaǧa yesɛan deg uxxam, am ṭunubil yesɛan 100 milyun, am texzant yeswan 10 imelyunen, am uxxam yeswan 300 milyun, wagi ur yettnerni ara, ur yettnerni ara, ur ikeččem ara deg leɛcur, axaṭer ulac nniya n ttijara daxel-is. Axaṭer wagi yersa-t yiwen amek yersa llebsa-ines. Yefka-t-id Ṛebbi sebḥanu ddheb li zzina. D'ailleurs, ihḍer-d fell-as aṭas, belli tameṭṭut tḥemmel ddheb, tḥemmel lfeḍḍa, tḥemmel i wakken ad tesɛu ccbaḥa. Wagi, yeɛni, d lfiṭra n tmeṭṭut. Tameṭṭut, idan, wagi d nniya n teqcict-agi, nniya n yemma-s, n lxalat, d tlawin-nneɣ merra, yeɛni, yal tameṭṭut i yellan nniya-ines d wannect-agi, ulac deg-s zzakat a lḥaǧ, ulac leɛcur. زين للناس حب الشهوات من النساء. من النساء، نعم. والقناطير المقنطرة من الذهب. من الذهب والفضة. فإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة من الذهب والفضة. Yeɛni argaz irennu, yettkemmil, yettak-as i tmeṭṭut-is ddheb, azekka tesɛu aṭas. Ur nezmir ara ad s-nini truḥ ad tessufɣeḍ leɛcur. Tagi d tamsalt, yeɛni, iṣeḥḥan mliḥ. Ṛṛay-agi d wagi d ṛṛay ay ikemlen, d wagi d ṛṛay i yesɛan aṭas, aṭas ddalil, lḥuǧǧa-ines, lɛulama qqaren d wagi ikeččem am lumuṛ-nni d-yefka Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-steqsayen ɣef ddabba, ɣef zzayla yesɛa, ɣef lḥaǧa ɣer wass-nni n lxedma, ad tezkiḍ fell-as, ini-asen ala, ini-as lqaɛa, ini-asen ala, lḥaǧa irkelli ur yettnernin ara, d lḥaǧa tmelkeḍ keččini, tessexdameḍ i lḥaǧa, ama d ṭunubil, d axxam, d llebsa, d ddheb i tmeṭṭut, yeɛni, i wakken ad tcebbeḥ, ulac deg-s leɛcur a lḥaǧ, ad s-nini tagi ur tezkiḍ ara, ulac leɛcur. Ad neswuri awal. Ma yella illa yal temsalt tɛedda, tagi tennulfa-d, yerna tagi danger akter tagi iɛeddan. Tamsalt i d-yeffɣen ṛṛay deg iseggasen-agi ineggura, belli ur yeǧuz ara i tmeṭṭut ad ters ddheb i zzin. Ddheb lmuḥellaq. Ddheb lmuḥellaq, tagi lḥaǧa. Ddheb lmuḥellaq, meɛna xalten ur yeǧuz ara. Balak ḥaǧa, tigezmin kan, wagi, a lḥaǧ, nekkni ddheb lmuḥellaq, yerna wayagi-nni. Ṛṛay-agi iṭɛen ḥetta xaṭer init-d lxalat n ṣṣaḥaba, yessi-s n ṣṣaḥaba, ttabiɛin, tabiɛi ttabiɛin, akk liǧmaɛ lmutayeqqin-agi, iru yuli-d yiwen, yeɛni yebda taf yiwen lḥadit, i d-qqaren lmuḥeddidin, yella deg-s wawal d ameqqran, yella daxel yiwen meṭɛun i silsila lḥadit-agi, bla ma nekcem i ttafaṣil, mačči d taswiɛt-is. Ruḥen, laga lɛibad tura ttsewwiqen ṛṛay-agi, ttsewwiqen, ttaǧǧawen zzit, tura, ḥetta tameṭṭut ur tesɛi lḥeqq la deg usrar, wala i txazent, wala, wagi lḥaǧ, bac ur nettṭewwil ara fell-as. Wagi qqaren-as ad d-nini nekkni wagi d ṛṛay ccad. Ccad-agi qqaren-as ma ad d-yas yiwen ad ixalef irkel ayen yellan akk imusnawen imeqqranen, l-a'imma l-arbaɛa, ad ixalef akkin wagi d ṛṛay, ad d-tafeḍ tamusni-ines akked l-a'imma l-arbaɛa, ur zmireɣ akk ad tettwezneḍ, ur tettwezneḍ ara akk. Wayen yusa-d tura i lweqt-agi, l-a'imma l-arbaɛa d lmadaris, d iɣerbazen. Yeɛni tamusni-nsen ma d-tettwazan amek ttwalin d leqrun. D leqrun, d lefhama, yeɛni yeddipaṣan akk, yeɛni lmeɛqul-nneɣ. Ɣef annect-agi, tagi d tamsalt a lḥaǧ, yeɛni xaṭa wagi aṭas i d-yennan lɛulama, imusnawen n tura déjà nnan-as wagi, yeɛni yeɣleḍ, d lxaṭa i yellan di lfiqh, u wagi d lɛulama, teẓriḍ belli ma d-tersen tamsalt, uqbel ad d-inin ḥalal neɣ ḥaram, ilaq ad walin uṣul-ines, ad walin aḥadit, ad walin wacu ad tekcem, ad walin ɣef ayɣer, acu lḥikma, acu d-yennan di ucbiḥ, lxuṣuṣiyya, ad ḥewsen lmunasaba, mačči akkagi kan ad d-tawiḍ yiwen lḥadit, i wakken ad d-teftuḍ fell-as, ula ma yella iṣeḥḥa lḥadit. Taggara ma yella ixuṣṣ lḥadit, ma yella lɛulama llan yutadin ḍɛif. Ṣaduq, أحسن ما قيل فيه صدوق. Ṣaduq. Ɣef annect-agi, tamsalt-agi, lḥaǧ, nekkni tamsalt-agi nettwali d leɣlaḍ wagi, ṛṛay n yiwen, u yeɛni ur yesɛi ara akk tura, atan ula d zik, yeɛni, nnan-t-id ula tura, ǧǧan-t akk, ǧǧan-t, yeɛni, ula d medden ttabaɛen ṛṛay, uɣalen ṛṛay-nni ṣṣeḥ, tameṭṭut, ddheb, ula ma yella ḥalqa, irkelli, yeɛni, d taxatemt, neɣ d sensla, wala n belli n'a rien à voir, irkelli akked lḥadit-agi. Wagi lḥadit-agi, aṭas imusnawen i d-yeqqaren, ihedder-d Nnbi ucbiḥ ɣef urgaz, ḥedd yeɛnan argaz, neṣṣaḥ argaz, yeɛni, ddheb i urgaz, inha-d ṛṛasul fell-as, mačči d zzina, mačči d ccbaḥa. Yeɛni, yella ḥaǧa ccbaḥa, nekk qqaren ccbaḥa n urgaz, d tirgda, tirgda. Mačči d ccɣel-agi. Ma ccbaḥa n tmeṭṭut, Ṛebbi yefka-yas i wakken ad tezyen iman-is, ad terr ɣef iman-is, wanect-agi ulac ugur, ulac, yeqbel ad nekfu wagi, ma yella, ad d-neswir awal i wakken ad tefhem taqcict-agi, ma yella ddheb-agi, tuɣal tbeddel nniya tameṭṭut, tebɣa ad tinvesti, ad tuɣal lektinaz, ad yuɣal tutar akk li tbeddel nniya, nekk ad d-nini ma tbeddel nniya, ad yuɣal yekcem deg idrimen, axaṭer ddheb d idrimen, ar imusnawen, ad yuɣal nniya-ines d ttjara, ad tuɣal ad tezki fell-as, ad tuɣal tekkes nniya-nni n ccbaḥa, tekkes nniya-nni nniḍen, والأعمال بالنيات. الأعمال بالنيات.